Sidi Ṛebbi yella yid-wen anda ma tellam. Sidi Ṛebbi iḥemmel-iken akken tellam. Ass-agi d tadwilt Laṣel n tidet, tikkelt nniḍen i d-yuɣalen ar ɣur-wen s lferḥ d ameqqran, s wulawen iṣfan, nettmenni-awen ad tidirem i lebda. Axaṭer tudert n lebda tella di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, s kra n win yumnen yis ur ifennu ara. Mreḥba yes-wen aytmaten tikkelt nniḍnin, ɛeslama-nwen ar tedwilt-nneɣ, u mreḥba s Ɛli akked Dda Yidir ar tedwilt-agi. Azul fell-ak, saḥit. Ɛli, s kra imeslayen, ma ulac uɣilif, ḍelbeɣ i wakken ad terreḍ tadwilt-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, u ad tt-ibarek, u ad ibarek atmaten-nneɣ d tyessetmatin-nneɣ i d-ismeḥsisen d ttwalin lawan-agi. A Baba Ṛebbi, kečč yellan deg igenwan, kečč i d-ittwalin ulawen-nneɣ, kečč i d-ittwalin yal yiwen i d-ittmuqulen ar tedwilt-agi. Ssutreɣ-ak-d, a Baba Ṛebbi, s isem n Mmi-k ɛzizen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, wakken ad aɣ-tennaleḍ, wakken ad tennaleḍ atmaten-nneɣ akked tyessetmatin wid i d-ittwalin, i wakken ur jerrḥen ara wul-nsen, lameɛna, a Baba Ṛebbi, s kra n win yellan ijerḥen, s kra n win yellan yewwḍen, s kra n win yesɛan taluft, a Baba Ṛebbi, ad d-terseḍ ṛṛeḥma-nnek fell-as, ad d-terseḍ, a Baba Ṛebbi, ṛṛuḥ-ik fell-asen, i wakken ad ssinen, ad k-issinen, ad issinen abrid-ik, ad issinen ḥellu, ad issinen, a Baba Ṛebbi, talwit akked lbaraka. Ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-k ɣef teswiɛt-agi, axaṭer kečč, a Baba Ṛebbi, i d aɣ-d-issiwlen, i wakken ad nili d inagan, i wakken ad nefreq awal-agi kat s ṭṭuba, s lxaṭer, i wakken atmaten-nneɣ, a Baba Ṛebbi, ad ttubarken ula d nihni. Amin. S isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. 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 Ihi Sidna Ɛisa Lmasiḥ yemmut d asfel fell-aneɣ, i wakken nekkni ass-agi ad nidir yid-s. Axaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur teɣlib-it ara lmut, yettunefk d asfel, mi ass wis telt eyyam iḥya-d gar lmeytin, yedder i lebda, s kra n win yumnen yes ad yidir i lebda ula d netta. Dda Yidir, tikkelt iɛeddan nwala-d ayen yeɛnan Isḥaq akked wesfel, meḥsub Isḥaq amek iruḥ Sidna Ibrahim ad t-ifk d asfel, lameɛna Sidi Ṛebbi, tenniḍ-d, iɛeggeḍ-d fell-as, yenna-yas: "Ḥbes, ur t-neqq ara, neɣ ur t-zellu ara, ur t-id-ttak ara d asfel", meɛna iwehha-yas-d akka ar yiwet. Yiwet tmadaɣt, nezmer ad nini tamadaɣt, neɣ c'est un buisson, un buisson, tamadaɣt tamecṭuḥt. Akken i d-iruḥ ad yawi afus-is, ad t-izlu, isɣaren heggan, times ihegga-tt-id, yeqqim tmezliwt kan, dɣa iɛeggeḍ ɣur Sidi Ṛebbi, yenna-yas: "Ḥader, ḥbes din, ur ttawi ara afus-ik ar zdat, ur xeddem ara kra n ccer i uqcic-nni, dayen tura ẓriɣ belli tḥemmleḍ-iyi." Yebɣa ad iẓer yeɛni leḥmala-is, mala. Dɣa yenna-yas: "Ihi muqel tura." Ibrahim iḥbes. Iḥbes ur yezli ara mmi-s. Dɣa yessken-as-d yiwen ikerri akkagi, yettwaqqen, iweḥlen akkagi i tmadaɣt, yenna-yas: "Atan win ay d-tezluḍ seg umkan n mmi-k." Dɣa mmi-s ur yemmezl ara, iruḥ yewwi-d ikerri-nni, iqeddem asfel i Sidi Ṛebbi s izimer-nni. Yexdem, tura yeẓra Sidi Ṛebbi belli ul n Sidna Ibrahim iḥemmel Sidi Ṛebbi ines akteṛ n mmi-s-nni awḥid. Ulamma d mmi-s n lemɛahda. Amin. Ɛziz aṭas ɣef Ibrahim. D acu, Ibrahim, Sidi Ṛebbi ɛziz akteṛ n kulci. Ulamma d mmi-s-nni awḥid, yeqbel i wakken ad s-t-yefk d asfel. Akka i nwala, donc, ma nezmer ad nɣer akka kra n tseddarin. Si leɛḍil kan akka ad uɣaleɣ ɣer ɣur-k, Sidi Ɛli, tenniḍ-d, axaṭer tadwilt iɛeddan, tenniḍ-d, yenna-yas: "Dieu pourvoira", non, d Ṛebbi ad d-ifken. Ṛebbi ad d-iḍebren. D Ṛebbi ad d-iḍebren. Dagi daɣen, Ṛebbi ibeggen-as yiwet lḥaǧa i Ibrahim, anda ur tt-yessin ara. Ṛebbi d amḍebbar. D amḍebbar, yeɛni ma yella kra yellan d lexṣaṣ, Ṛebbi ad iḍebber. Tura aṭas n yemdanen yettɣilin di lexṣaṣ-nsen, Ṛebbi ur iḍebbir ara fell-asen. Widak, yeɛni, yessnen Lmasiḥ, widak yessnen Ṛebbi, widak yessnen, yeɛni, iqerben-d ar tama n Sidi Ṛebbi, neɣ ɣas widak ur ten-yessin ara, aṭas n yemdanen qqaren-as: "Di leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi", ɣas akken ur t-ssinen ara, ttawin tamuɣli-nsen ar Sidi Ṛebbi yellan kan akkagi quelque part. Nnan-ak: "Di leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi, ur yi-ttaǧǧa ara di lḥif. Di leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi, muqel-d lḥif deg lliɣ, neɣ aṭṭan i d iyi-nɣan, aṭṭan i d iyi-yerzan, di leɛnaya-k sufeɣ-iyi seg-s." Acu amdan, am tura am Ibrahim, s teflest-is, s timat-is yakk merra, iruḥ yefka iman-is i Sidi Ṛebbi. Ur d-yeǧǧi acemma-k. Nekkini, akken ad d-iniɣ, nekkini, axxam-inu, ayen sɛiɣ n Sidi Ṛebbi. Ulac ayen ara ffreɣ i Sidi Ṛebbi, ulac ayen ara s-kkseɣ, axaṭer kulci ines. Alors, asmi d-yewwi iman-is, yewwi-d mmi-s, yewwi-d timat-is, yewwi-d les sentiments-nnes, yewwi-d kullec, yenɣa-ten zdat Ṛebbi. Kulci inek. Voilà. Yewwi-ten-id ɣer dagi, yenna-yas: "Teẓriḍ", imi tefkiḍ-iyi-d ul-ik, tefkiḍ-iyi-d akk ayen tesɛiḍ, liman-agi-nnek, nekkini ad k-d-fkeɣ. Tu vois, ayen tɣileḍ ad s-tefkeḍ i Sidi Ṛebbi, finalement d Ṛebbi i d as-d-yefkan. Aṭas n widak yettnadin akka ad as-fken i Ṛebbi, acu nezmer ad s-nefk i Sidi Ṛebbi, axaṭer mačči d ssɛaya i tzemreḍ ad s-tefkeḍ i Ṛebbi, axaṭer Ṛebbi yesɛa ddunit-agi-ines kter n ddunit-agi kan déjà, ayen yellan deg igenwan, ayen ur ttwalint ara wallen-nneɣ, d ayla-ines. D ayla-ines. Acu tzemreḍ ad ternuḍ Sidi Ṛebbi, ur tezmireḍ ara. Acu kan, Ṛebbi iḥemmel win as-yinin, a Sidi Ṛebbi, atan fkiɣ-ak ul-iw. Mesli-t ɣef leḥsab n tmusni-nnek. Mesli-t a Baba Ṛebbi ɣef leḥsab n leqder-nnek, ɣef leḥsab n tezmert-ik. Mačči i wakken ad uɣaleɣ nekkini contre-nnek, neɣ ad uɣaleɣ, yeɛni, d win i la yeffɣen iberdan, lameɛna ad leḥḥuɣ di tlwit, di lebɣi n Sidi Ṛebbi, di lebɣi n win i d-isiwlen si ṭṭlam ar tafat. Ihi, Ṛebbi yellan d amḍebber, yenna-yas: "Atayen, d nekkini i d-iḍebbren fell-ak, fkiɣ-ak-t-id." Yahvé, amek s-qqaren? Yahvé, Yahvé Jireh. Yahvé Jireh. D Ṛebbi i d-iḍebbren, i d-ittmuddun lxirat, i d-ittaken, u netta ur yesɛi ara tilas deg tukci n Sidi Ṛebbi, ayen yezmer ad d-yefk. Daɣen dagi kat, akken i d-nenna, ulac ayen yeḍran deg tagella taqdimt, ur d-icaren ara, neɣ ur d-iruḥen ara, ur d-tefki-d ara tamrayt-is di tagella tajdiṭ yellan di le Nouveau Testament, deg Sidna Ɛisa. Donc, Ali, ma ulac uɣilif, s teẓeḍ, bɣiɣ ayaki ad t-neǧǧ tikkelt nniḍen, d ayen lhan mliḥ mliḥ, parce que ẓriɣ bɣiɣ ad d-tuɣaleḍ ama d l'alliance tajdiṭ, tagella tajdiṭ, ɣef wayen yeɛnan Lmasiḥ, akkagi. Ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ur tettu ara, ur gezmem ara lxir. Kkseḍ-iyi-d nekki. Ur gezmem ara lxir. Bɣiɣ ad s-iniɣ i Dda Yidir ad d-yernu kan ciṭuḥ akkagi ɣef wayen, di leqraya-agi n wawal n Ṛebbi, i wakken ad nessefhem daɣen s telqayt akteṛ n wayagi. Maɛlic, ulac uɣilif. Ulac uɣilif a gma. Bɣiɣ ad d-kemmleɣ, yeɛni, xaṭer nhedder, ilaq imsefliden wigi i ɣ-d-yesmeḥsisen, i d-yettmuqulen tidwilin-agi, ad ẓren mačči d ttqasar kan, ttqasar gar-aneɣ, mkul wa d-yefk leɛqel-is, d ayen i ireṣṣan ɣef wawal n Sidi Ṛebbi. Yelha akkagi, mitali ma ad d-slen ayen yuran, nutni zemren ad muqlen daɣen ar tektabin-nsen, ad walin acu. Neẓra nekkni aql-aɣ d acucref kan, neccucruf akka kra, akken qqaren akken ciṭuḥ ciṭuḥ. Sqerdic ciṭuḥ akkagi, aṭas n win i yezmer ad d-yini yiwen, ɣef wakken i neɛreḍ wid i ɣ-d-yesmeḥsisen, ar akken ara refden tiktabin-nsen, ad ɣren akken ilaq akk leḥkaya-agi, xaṭer mačči d ayen ad d-nini deg yiwet tedwilt neɣ snat. Yenna-d dagi, dɣa Sidi Ṛebbi yenna-yas: "Sers afus-ik akken i iruḥ akken." Yenna-yas: "Ɣur-k ad txedmeḍ kra i uqcic-nni. Tura ẓriɣ belli tuɣeḍ awal-iw." Ṣa d acu i qqaren akken, tiɣin n wawal tif iseflawen ɣur Sidi Ṛebbi. Mačči d ayen as-iqeddem yiwen i yeɛzizen. Tiɣin n wawal-nni, tiɣin n wawal, l'obéissance-nni, vaut mieux que les sacrifices, tous les sacrifices. Yerna ini-as tqebleḍ ay d-teẓluḍ ula d mmi-k awḥid. Dagi daɣen, iqsed-d yeɛni ayen yeččuren ul n Ibrahim lmedyen kan. Mmi-s-nni awḥid, akken i d-tenniḍ, iẓra kullec d ayla-s, yefka-yas-t, yettkel belli Sidi Ṛebbi iẓra d acu ixeddem. Dɣa Ibrahim yerfed allen-is, iwala yiwen ikerri yettwaqqnen deg wacciwen-is deg yiwen umadaɣ. Iruḥ, yewwi-t-id, yezla-t i Sidi Ṛebbi deg umkan n mmi-s. Isemma Ibrahim i umkan-nni: Ṛebbi iẓra, iḍebber. Ṛebbi iẓra-d kullec s tidet. Ulac ayen i s-yeffren di ddunit. Ayen i yexdem wemdan, yettwali-t-id. Ama saɛd n wemdan ara yetteklen ɣef Sidi Ṛebbi di kra yellan, ulama ur yefhim ara leḥwayeǧ kulci. Zemreɣ ad d-iniɣ Ibrahim dagi, mačči d ayen isehlen fell-as. Xaṭer yeẓra kullec yusa-d sɣur Ṛebbi. D acu yella d bab, yeẓra d mmi-s awḥid. Ẓriɣ ara amek yettwajreḥ wul-is armi d ayen kan. Yeɛni, ayagi d yiwen usteqsi nezmer ad s-nefk i Sidna Ibrahim asmi ara naweḍ d asawen, neɣ atek? Nenna-d nesɛa aṭas n yisteqsiyen. Amek yeɛni liḥala-ines, amek leḥmala-agi i yesɛa, d acu i s-yefkan ifadden, tazmert, nebɣa ad nẓer akkagi. D acu di tira iqedsen yura-d wayen kan ilaqen Ad yili leḥfaḍa nekkni ass-a, ad t-neḥfeḍ, ad nettuɣal lmendad ar win i yebɣa ad ɣ-yesseḥfeḍ Sidi Ṛebbi s Ṛṛuḥ-is Iqedsen, akken ad nissin amek ad neddu di lebɣi-ines. Ad yili, yefka-t-id Sidi Ṛebbi, ad yili d lmeɛna n tudert n wass-agi. Amin. D ayen yeḍran s tidet, d ayen i d-yewwi umezruy, i d-yewwi wawal n Sidi Ṛebbi, lameɛna surtout akken ad yili d lmeɛna i nekkni yellan ass-agi di Lmasiḥ. Ali, kemmel-d awal-ik seg yellan, semmeḥ-iyi gezmeɣ-k, mais gezmeɣ-ak awal, mačči d agzem-ik i gezmeɣ. Meɛna tzemreḍ ad d-ternuḍ xaṭer. Qadder-iyi axir. Ma tqebleḍ ayɣer ala? Ad k-fkeɣ d asfel. Ur ttagad ara, ur k-gezzmeɣ ara. Ḥemmleɣ-k. Gezmeɣ kan awal s tiẓeṭ, mi ak-t-id-rreɣ ur ttagad ara. Tebdiḍ-d awal ɣef Lmasiḥ, ɣef usfel yellan di Lmasiḥ ass-agi, tella yiwet n taɣect ixedmen tallit n Buɣni, ad ten-id-bedreɣ s lxir, ssawḍeɣ-asen sslam ula d nutni, asmi s-qqaren d asfel i truḥeḍ, temmuteḍ fell-i, d asfel i truḥeḍ, temmuteḍ fell-i. Bon, ur ẓriɣ ara acu i s-qqaren, ttuɣ dayen tesɛerqeḍ-iten d tunizum-agi, ad t-id-ttmektiɣ tikkelt nniḍen. Bɣiɣ ad d-tawiḍ awal ɣef usfel yeɛnan Lmasiḥ. Asfel yeɛnan Lmasiḥ. Tura, Ibrahim asmi s-yenna, "Efk-iyi-d mmi-k", i wakken, yeɛni, d asfel, ad t-id-tefkeḍ, c'est-à-dire, ad tefkeḍ tazwara i Sidi Ṛebbi. C'est-à-dire, tazwara, Ṛebbi ur tezmireḍ ara ad s-tekkseḍ, c'est-à-dire, ayen, tazwara, ma yella Ṛebbi yesɛa amkan amenzu, tazwara, ur tezmireḍ ara ad s-tekkseḍ lḥaǧa tesɛiḍ, lḥaǧa tesɛiḍ. Donc, Ṛebbi muqel kan tura yella, am zemreɣ ad d-iniɣ, am akken c'est une transposition, am akken yewwi-d lweqt, ad tuɣaleḍ, yeɛni, cwiya ar zdat, truḥeḍ ar zdat, ad ɣ-d-tawiḍ ama le Nouveau Testament, anda i d-yusa Sidna Ɛisa Lmasiḥ, anda yenna-t-id deg yiwet tedwilt Dda Yidir, yenna-k Ṛebbi iḥemmel ddunit. Iḥemmel-itt. S tidet. Aṭas. Iḥemmel ddunit alammi i d-yefka mmi-s awḥid. Mmi-s awḥid. Sidna Ɛisa Lmasiḥ i wakken ad yemmet d asfel. Af yal yiwen. Yal yiwen yumnen yis, ur ifennu ara, meɛna ad yesɛu tudert n lebda. Yenna-ak Ṛebbi ur t-yeǧǧi ara mmi-s kan i netta. Iḥemmel ddunit, mačči d ddunit, iḥemmel imdanen n ddunit, alammi i d-ifka mmi-s ɛzizen. Tu vois, i wakken s mmi-s-nni kan ad d-yerr talsa ar ɣur-s. Talsa ines, n Sidi Ṛebbi, netta i tt-id-ixelqen ines. Cciṭan amek yexdem? D amakar. Yuker tamusni, yesseɛwej imeslayen, yesseɛwej tidet. Ibern-itt, lɣaci uɣalen dewwren, ur ssinen ara, ur ɛeqlen ara abrid n tidet. Ṛebbi, ɣas akken yella d ayla-s, iṛuḥ-as, yerna ixelleṣ fell-as mertayen, abrid wis sin, i wakken ad ten-id-yerr ɣur-s. Acu kan, llan widak iqeblen, llan widak ur yeqbilen ara. Yenna-k Sidi Ṛebbi, akken i s-t-id-iweḥḥa, akken i s-t-id-yenna deg yiles n Yuḥenna, ixef amezwaru, tiseddarin 1 ama d 12, anda i s-yenna, s kra n win i t-iqeblen, yefka-yasen tazmert ad uɣalen d tarwa n Sidi Ṛebbi. I d-ilulen s lebɣi n Sidi Ṛebbi. Tura wigad-agi, s kra n win i t-iqeblen, yenna-k yusa-d ar widak-ines, ar twacult-is ur t-qbilen ara. Lameɛna s kra n win i t-iqeblen, yefka-yasen tazmert ad uɣalen d tarwa-nnes. Amarezg-nwen, kunwi, nekkni, yal yiwen yessnen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, xaṭer neɛreḍ-it, nufa ɣur-s, isellek-aneɣ, nufa leslak ar ɣur-s, nufa lehna ar ɣur-s, nufa tayri ar ɣur-s, mačči d tayri n wayen times égoïste, lameɛna ufiɣ tudert-inu tennecraḥ. Ufiɣ amkan-inu, ufiɣ la raison d'existence. Acuɣer lliɣ dagi di ddunit? Xaṭer ur lliɣ ara dagi di ddunit i wakken ad mmteɣ, tfak, neɣ i wakken ad ttuḥasbeɣ, lameɛna Ṛebbi yefka-yi-d ɣer dagi ar ddunit i wakken ad tkemmel tudert-inu akked Lmasiḥ. Axaṭer nekkini tura dagi, ma yella tecceɛceɛ tafat n Lmasiḥ di tudert-iw, di tudert-nneɣ, wala bud ad d-tefk tafat i widak i d-yettwalin, i widak nniḍen, i wakken ur nḥessed ara, i wakken ad nili dɣa d ṣṣeḥ d atmaten, s tayri-nni n Lmasiḥ, nefka-yas kullec. A Sidi Ṛebbi, akken tɛummeḍ ulawen-nneɣ s ṛṛeḥma, s lbaraka, s leḥmala. Bɣiɣ ula d Ṛebbi ad yeččar ulawen n widak i d-yettwalin s leḥmala u s lbaraka. Amin. D ayen ara yexdem, bla ccek. Xaṭer d bab n ṛṛeḥma, d amekdi akken d-nenna deg wawal-is. Ṣaḥit a Ɛli. Ibarek Ṛebbi. Dda Yidir, mi walaɣ-d kan akka s yiwen n usteqsi, xas akka yeffeɣ ciṭuḥ i lmewḍuɛ, mi xaṭer di tazwara nwala-d amek Sidi Ṛebbi iɛeggen-as-d Ibrahim, yenna, surtout mi d-yusa tikkelt nniḍen, yenna-yas atan ad d-tesɛuḍ aseggas wayeḍ ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k. Tameṭṭut-ik ad terfed s tadist, ad d-terbu aqcic, ad s-tsemmiḍ Isḥaq. Donc, tesla-yas-d tmeṭṭut-is tettaḍsa. Dagi ccɣel am akken yesɛelm-iten di sin. I wasmi akken i s-d-issawel, yenna-yas tura mmi-s-nni ilul-d dayen. Yenna-yas tura ad yi-d-tefkeḍ mmi-k d asfel. Yenna-yas-d kan Ibrahim weḥd-s, neɣ yenna-yas-d ula i tmeṭṭut-is, neɣ yenna-yas-d di sin-is lmeḥsub akka ɣadin. Ibrahim, axaṭer acuɣer d netta argaz, yefka-t-id Ṛebbi wakken ad yili d aqerruy deg uxxam. Ulamma tameṭṭut tesɛa amḍiq-is, ɛzizet, tesɛa lḥerma. D acu, ittusemma si Adem d Ḥewwa, nwala amek i yesbedd Sidi Ṛebbi Adem i wakken ad yili d amḍebber. D aqerru n uxxam. D aqerru, ittusemma ccɣel lmuqeddem. D aqerru n twacult, lmuqeddem n twacult-is. Akka i t-yesbedd Sidi Ṛebbi si tazwara. Lweɛd Ibrahim, bla ccek, Ibrahim ad ihder d Ṣara, Ṣara ur ẓriɣ ara, ur d-nenni ara liḥala-is, ad tafeḍ serreḥ-as-d si lweɛd imeṭṭawen. Yezmer ad tettru, yezmer nettat amkan ad s-yini, ad tt-iseqsi, nettat yezmer lḥal ad s-tini ur qbileɣ ara. Ad k-yefk d asfel keččini. Yezmer ad s-tini ur qbileɣ ara. Surtout tasa, yeɛni, tmeṭṭut, ma nniɣ zgelina, Ibrahim, ad tafeḍ yettwajreḥ wul-is, am din kan, ur ẓriɣ amek, mačči d ayen isehlen. Ṣara daɣen, zemreɣ ad d-iniɣ akteṛ. Xaṭer tayemmat, quand même, yemmat, mmi-s, nettat i terǧa daɣen, netta yeqqar, tura, yewweḍ-d ad tesɛu mmi-s, ad tzux akkagi, yenna-yas ad iruḥ d asfel, ad imzel. Waqɛen akk tizamarin, ama yessuter-as-d, mačči d ayen isehlen ayagi. Lameɛna nwala Ibrahim, yeṭṭef lecɣal, yeɛni yuɣ awal i Sidi Ṛebbi. Yuɣ awal i Sidi Ṛebbi, yexdem ayen i s-d-yenna, iṛuḥ i wakken ad t-izlu, iṛuḥ, yeɛni ad yaɣ awal, ad t-izlu armi t-id-iḥbes Sidi Ṛebbi. Wamma ur t-yaqi tizla. Deg dayen, ayen i bɣiɣ ad jebdeɣ lbal-nwen ɣef imi yenna i iqeddacen-nni, ini-as ad nruḥ ad neɛbed Ṛebbi, ad d-nuɣal. Yeɛni, yezmer ad ixemmem yiwen, d acu i d-iɛeddan di tikti, yeɛni, di lmux n Ibrahim mi yenna akkagi. Iteddu, netta yeẓra belli ad iruḥ ad izlu mmi-s. Ini-as ad nruḥ ad neɛbed Ṛebbi. Ad ɛebden, ad ḥemden Ṛebbi. Ini-as ad d-nuɣal. Syin ara d-uɣaleɣ. Xaṭi, ini-as ad d-nuɣal. Ad d-nuɣal, tusemma netta d Isḥaq. Mačči d askaddeb i yeskaddeb. Yesneṭq-it Ṛebbi. Yesneṭq-it-id Ṛebbi, ihḍer-d, même netta ad iwhem deg umeslay-agi, amek, lameɛna Ṛebbi yessen d acu ixeddem. Llant leḥwayeǧ, nezmer ad d-nini ad naweḍ arma newweḍ ar igenni ad tent-nefhem. Xaṭer ass-agi ur nezmir ad nefhem kulci. Yella wacu nefhem ass-agi di Lmasiḥ. Yella wayen aql-aɣ nleqqeḍ kan, nettkemmil, nettaf-d kra kra. Meɛna Ṛebbi ur yebɣi ara ad ɣ-d-yefk ayen umi nezmir ad t-nawi. Yettak-aɣ-d, tenniḍ-d yakan ɣef lemtel-nni n tvoiture, ad tedduḍ, ad tessekkeḍ akka ayen i k-ilaqen, ur teḥwaǧeḍ ad teẓreḍ 2 kilomètres neɣ plus loin, ayen i k-ilaqen akken. Ula nekkni, ilaq ad nesɛu imeẓẓuɣen isellen, axaṭer nwala di lɛahd ajdid, yenna-d belli llan wid yesɛan imeẓẓuɣen ur sellen ara. Yenna-d, llan wid yesɛan imawen ur heddren ara. Ilaq ad nesɛu, ad nedɛu ɣer Sidi Ṛebbi, ma yella wi yesɛan imeẓẓuɣen ur sellen ara, Ṛebbi i d-yettakken imeẓẓuɣen isellen, d Ṛebbi i yettbeddilen amdan, i t-yettwenniɛen, i t-yettwellihen amek ilaq ad ixdem, amek i ilaq ad s-yaɣ awal. Ur ilaq ara ad yili kra ɛziz fell-as akteṛ n Sidi Ṛebbi. Lameɛna di kra yellan, ama d arraw-is, ama d yessi-s, ama d cci-is, ama d liḥala mital yesɛa lewzir, akka, ilaq d Ṛebbi ara yeṭṭfen amḍiq amezwaru deg wul-is. Ayagi, atan ɛawdeɣ, nniɣ-t-id, ad s-d-ɛiwdeɣ, ad s-d-nɛiwed. Xaṭer ar wigi, yezmer ad d-iniɣ d tasarut. D tasarut i ɣ-tella, bac ad yili umdan di talwit, u ad yili deg ubrid i as-yenǧer Sidna Ɛisa. Amin. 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 Ɛli, ma yuɣaleɣ-d ar ɣur-k, ad k-d-iniɣ, lɛahd ajdid, tagella tajdiṭ, tettmeslay-d, tettmettil-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ s izimer. Izimer. Cḥal tikkal ad k-nini d izimer. L'agneau de Dieu. Izimer n Ṛebbi. D acu tzemreḍ ad tt-id-tesfehmeḍ akka i wid i d-isellen, wid ur yessinen ara meḥsub lmeɛna n wawal-agi, ɣef ayen, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d am akken d izimer, axaṭer netta, yeɛni s lmut-is, s tuzzla n yidammen, Ṛebbi ad yeɛfu ddnubat-nneɣ. Bac ad nefhem lameṛ-agi n tmezliwt neɣ n sacrifice neɣ asfel, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, il a eu plusieurs rôles. Yeɛni, mi d-yusa, il a eu plusieurs rôles. Netta, s lmut-is, a ɣ-d-yerr ar Sidi Ṛebbi, a ɣ-d-yawi ar tama n Sidi Ṛebbi. Dans l'acte lui-même n lmut-is ɣef umidag, a s-yini amek amdan yettxemmim kan akkagi, ur sɛin ara taflest tamasiḥit, a k-yini amek s lmut n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad uɣaleɣ nekkini ar Sidi Ṛebbi. Nekkni, amek i s-qqaren, lɛibad yakk merra, widak yesɛan une conscience, yesɛan ṛṛuḥ, iḍelmen Sidi Ṛebbi, neɣ nedneb quelque part, ilaq ad nxelleṣ ɣef ddnub-nni nexdem akken igat. Ṛebbi, bac a ɣ-yeɛfu i ddnubat-nni, ilaq ad azzlen idammen, ilaq tarda n umdan-nni kat seg la conscience-nnes, qui est la culpabilité, neɣ amek ad d-tiniḍ, lmuḥasaba, parce que amdan yeẓra ad iḥaseb iman-is, ur yezmir ara ad ixelleṣ. Ur yezmir ara. Ma yella tɣelṭeḍ, la kra txedmeḍ tesxeṣreḍ, yerna d'ailleurs talsa merra teɣleḍ zdat Sidi Ṛebbi, akken i tt-id-iqqar Rasul Bulus di tabrat n Ṛuma, iqqar-asen ulac argaz, ulac amdan, ulac tameṭṭut di lqaɛa neɣ deg igenni izemren ad d-yas ar tama n Sidi Ṛebbi. Yakk neɣleḍ, yakk necceḍ, yakk nexdem tixessarin. Ɣef wannect-agi, lɛebd ilaq ad iẓer belli d acu d lɛiqab i ddnub? D lmut. Voilà. C'est-à-dire tura nekkni, ilaq amdan ad iẓer belli ur yezmir ara, ulac Lmasiḥ, ulac tama n Sidi Ṛebbi. Ilaq amdan, tura, toute l'humanité, elle est coupable. Ilaq ad tẓer. Surtout nekkni s Izzayriyen. Ah, s Izzayriyen. Coupable. Ilaq ad ẓren ḥwaǧen Sidi Ṛebbi. Donc, Sidi Ṛebbi, amek ara sen-d-yefk le moyen bac ad ttuselken yis, mačči s lexdayem-ik, mačči d lmizan, mačči d ayen ara txedmeḍ i wakken ad tnaleḍ, a Sidi Ṛebbi, aql-i xellṣeɣ-k tura, ma ɛendek ma tsalli. Non. Bac ad d-yas yiwen ad k-yessired s unat-nni, s ddnub-nni txedmeḍ akken, ilaq ad d-yas sɣur Ṛebbi yeṣfa. Ilaq ad yili ur yexdim ara ddnub. Ulac deg-s ddnub, yeṣfa. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yeṣfa. Di tudert-is, di lqaɛa, yeṣfa. Idammen-is ṣfan, elles sont purificateurs. Nenna-d, nehder-d ɣef waman bac ad tessired, et cetera. Sidna Ɛisa Lmasiḥ s ṛṛuḥ-is, yewwi-yaneɣ-d la conscience-nni kat belli nedneb. Ilaq s rwaḥet-d ar ɣur-i kunwi yeɛyan, yenneɛtaben, ad wen-d-fkeɣ ṛṛaḥa. Fket-as azaglu-nni i Lmasiḥ, axaṭer netta ad t-ibabb. Alors, ddnub-nni i nesɛa akken kat yettusemmer ɣef ṣṣalib, di lǧessa. Axaṭer di lǧessa i nedneb nekni. Alors, lǧessa-nni temmut. Ini-ak s kra n win yellan yumen s Lmasiḥ, s kra n win yellan yemmut, yeqqar nekkini ṭṭafareɣ Lmasiḥ, ur yettmettat ara yiwwas akked Lmasiḥ, axaṭer akken d-tura Tira Iqedsen, yenna-ak nemmut deg Lmasiḥ ɣef umidag-nni, mačči yiwet tikkelt. Yal amasiḥi, qui est digne de ce nom amasiḥi, yettmettat yal ass akked Lmasiḥ i wakken ad yeḥyu yal ass akked Lmasiḥ. Amek, sefhem-iyi-d cwiya, yettmettat yal ass, yettmettat yal ass. Yeḥyu yal ass. C'est-à-dire, nekkini, chaque jour, je reconnais la mort de Christ pour ma vie. Yani, qebleɣ lmut n Lmasiḥ ass-agi, qebleɣ lmut n Lmasiḥ ɣef umidag, ɣef liǧalt-iw. Ass-agi kat leḥḥuɣ deg ubrid-is. Ilaq ass-agi ad mmteɣ, ur leḥḥuɣ ara ɣef tikli-nni n ddnub, lameɛna ad leḥḥuɣ ɣef tikli-nni n tarnawt. Ad temmteḍ ɣer ddnub. Voilà. Kul ass ad tettmettateḍ ɣer ddnub. Voilà. Yani, donc, ddnub-nni ad s-nfuɣ, c'est-à-dire nɣiɣ ddnub-nni akked Lmasiḥ, yani lǧessa-inu, ayen i teqqar d akken ccehwa-nni-inu, tnefsit-nni-inu, semmreɣ-tt akk, yessemmer-itt Lmasiḥ, donc qebleɣ Lmasiḥ ad tent-yawi, i wakken ad dduɣ yid-s. Azekka daɣen kif kif, ilaq yal ass, yal dqiqa ad mmteɣ akked Lmasiḥ, yani s lǧetta-inu, i wakken ad ɛaceɣ i netta yal dqiqa. Tura ma yella sɛiɣ sin lebɣiwat, yiwen n lǧetta, wayeḍ Lmasiḥ, i wakken ad ɛaceɣ i netta neɣ ad ɛaceɣ i terwiḥt-inu, akken i s-qqaren di tmurt, cwiya telwiḥt, cwiya terwiḥt. Xaṭi, kullec i Lmasiḥ. Amin. Tfehmeḍ? Ṣaḥit a Ɛli. Dda Yidir, ttwaliɣ theggaḍ-d akka kra, tebɣiḍ ad tt-id-tiniḍ, tiniḍ-tt-id? Ih, axaṭer bɣiɣ ad d-nernu kra ɣef win ɛnan ikerri-nni, izimer. Tesma bɣiɣ ad d-rnuɣ deg wawal n Ɛli ɣef win ɛnan izimer n Sidi Ṛebbi yellan d Sidna Ɛisa. Idammen-is imaren ɣef umidag, yettusemma akkin uqbel. S tidet, llan wakraren-agi izamaren, iseflawen, deg Sidna Ɛisa d asawen, yettusemma netta yettwanefk tikkelt i dayem. Idammen-is sɛan lqima mazal ɣer wass-a, qenɛen lḥeqq n Sidi Ṛebbi. Yettusemma s idammen-nni iṣeffun imdanen, wid yebɣan ad amnen s Lmasiḥ. Acu i bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen ɣef wayen ɛnan imdanen ass-agi di ddunit, i iḍefren izimer-nni n Sidna Ibrahim, rran-tt ccɣel lɛada. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ leɛyudat-agi timeqqranin, leɛyudat-agi, mazal zellun izamaren, yeɛni am akken qqaren, rran Ibrahim d ineslem, rran Ibrahim am akken yewwi-d abrid-nni, bɣan ad s-beddlen abrid. Netta abrid-is, awal n Sidi Ṛebbi iban d acu i d-ihedder fell-as. Ihi, deg wass-n, tusma Ibrahim, yebɣa ad t-ijerreb Sidi Ṛebbi, ad yissin amek i tella leḥmala deg wul-is. Ma iḥemmel mmi-s akteṛ n Sidi Ṛebbi, neɣ ma iḥemmel Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ɛzizen, bab igenwan d lqaɛa, yefka-d mmi-s, mačči d awehha kan i iwehha, yemzel mmaren idammen-is ɣef umidag. Isban-d dagi leḥmala-ines, amek iḥemmel ddunit, amek iḥemmel imdanen. Yefka tikkelt, ur s-yettɛawad ara tis mertayen, tis telt merrat. Immut, mmaren idammen-is, ixelleṣ, yeɛni ṭṭlaba-nni n ddnubat-nneɣ. Tura dayen, cciṭan, tinezmar n ṭṭlam ur ɣ-ttalsent acemma. S idammen izimer n Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa, imaren ɣef umidag, ixelleṣ. Ixelleṣ s idammen-is. Tura, Sidi Ṛebbi yettwali-yaɣ-d ɣef ddemma n idammen n Sidna Ɛisa, d iḥeqqiyen, d arraw-is, d tawacult-is ɛzizen. Amin. Ɣef wakka, tura wid i yebɣan ad ḍefren abrid n Ṛebbi, d wagi. Ɣur Sidna Ɛisa, Sidna Ɛisa d izimer n Ṛebbi, ur yettuɣal ara ad imzel tikkelt nniḍen, ad mmaren idammen-is tikkelt nniḍen. Izamaren izellun, ma nmuqel ɣer wawal n Sidi Ṛebbi, ur yesɛi ara akk lqima. Zellun izamaren, qqaren tameɣra n izamaren, ur ẓriɣ ara ukan ansi d-jebden ayagi, nekk deg axaṭer uqbel ad yemmet Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yella wayagi xeddmen. Llan, xeddmen uqbel, d acu i d-heddreɣ? Mačči kan d lɛadda, mi aussi akken d-neqqar d tagella, d l'alliance, teqqim-d, llan zik, ttusemma agdud iɛebraniyen, mital, yella wayagi, timzelwit-agi, iseflawen, iseflawen yellan wayagi, d ṣṣeḥ. Ma yagi yella d amedya, ttwehhin ɣer zdat, ttraǧun melmi ara d-yas Lmasiḥ n Sidi Ṛebbi, izimer n Ṛebbi, ara yemmezlen, ara yirin ɣef umidag. Deg wasmi d-yewweḍ, yettusemma dayen, ur nesɛi ara izimer ara nezlu. Ṣaḥit a Dda Yidir, ɣef imeslayen-agi, tikkelt nniḍen ma ad d-naweḍ ɣer Musa, ad d-nehder ɣef izimer-agi, ɣef ad d-nehder akka. Mais tura, lweqt ur ɣ-d-iqqim ara aṭas. Ɛli, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi d-tusiḍ ɣer tedwilt-nneɣ, a Dda Yidir aussi, lbaraka n Lmasiḥ fell-awen. Ma bɣa ad d-uɣaleɣ, ad d-uɣaleɣ. Ad d-tuɣaleḍ, bien sûr ad d-tuɣaleḍ. Ur k-ttserriḥeɣ ara alamma tenniḍ-d dayen ṭaxreɣ, akka. Wakken ḥemmleɣ-k daymi, bɣiɣ ḥemmleɣ-k. Ṣaḥit a Ɛli. Ad ken-ibarek Ṛebbi ula d kenwi i d-iḍefren akkagi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Lbaraka n Lmasiḥ fell-awen ula d kenwi, ur ttuggadet ara. Nniɣ-d tikkelt tamezwarut, Ṛebbi yid-wen i yella. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ taɣect-nni n Ɛmar n Buɣni, yeqqar-ak: "D asfel i truḥeḍ, temmuteḍ fell-i, a Lmasiḥ yellan d mmi-s n Ṛebbi." Arut-aɣ-d, ceggɛet-aɣ-d, i wakken ad wen-d-nceggeɛ ula d nekkni s lǧiha-nneɣ, ma yella kra teḥwaǧem sɣur-neɣ, ama d DVD, ama d taktabt, ur tettut ara, awit-aneɣ di tẓallit i kenwi. Ar tufat, qqimet di lehna.